Nappaat covid-19 Kinami illoqarfissuarmi Wuhanimi siorna novembarimi nappaatigineqalerluni tuniluutilerpoq. Tamatumalu kinguninngua Kinamut tamarmut siaruaalluni. Sivitsunngitsoq nunarsuaq tamakkerlugu sukkasuumik siaruaatilertorpoq aattuullunilu. Aamma nunatsinnut angulluni. Qujanartumik ikittuinnarnik maani nappaatigineqalerluni. Nappaat sutigut tamatigut ajornartorsiortitsilerpoq minnerunngitsumik nunani allani tuniluunnerpaaffiusuni peqqinnissaqarfinnut artukkiilluni. Nunatsinni covid-19-imik tunillatsittut maannamut aqqaniliupput tamarmilli peqqissereerlutik. Nappaat covid-19 qanoq ilisimasaqarfigitigaarput, tunillatsereernermi qanoq perulitsigisoqartarpa, nappaat qanoq sivisutigisumik atorneqartarpa imaluunniit timimiittarpa? Covid-19 pillugu inuiaqatigiinnit apeqqutigineqartartut amerlapput. Tassalu apeqqutigineqartartut ilaat akissutissarsiffiginiarlugit maani aallakaatitsivitsinni isersimasoraakka Dronning Ingridip napparsimavissuani nakorsaaneq Uka Wilhelm Geisler aamma nunatsinni peqqissaasut qullersaat Ella Skifte, tikilluakuttooritsi. Aallakaatitsinitsinni tusarnaartartut isiginnaartartullu periarfissaqarput apeqqutigiumasaminnik isersimasutsinnut apeqquteqarnissaminnik. Taakkuli tikitsinnagit nakorsaaneq Uka Wilhelm Geisler. Tassa coronavirus nutaaq covid-19 taamatut taaneqartartoq maanna qanoq ilisimasaqarfigitigaarput? Imannak aallartikkusuppunga ukiut tamaasa nappaatit nutaat ingammik ukua tuniluuttartuni virusini takkuttarput, tassami ineriartortarput. Taamaammat ukiut tamaasa nutaanik takkussuuttarput. Taamaammat qanoq ineriartortartut tamakku nappaatit nalunnginneqarput. Aamma qujanartumik kingullersaanut ilaagatta coronami soorlu naapitaqarluta aallartinnikuupput qaammatit arlallit matuma siorna nunani allani. Taamaammat piareernerulluta, paasisaqarnerulluta. Aamma uku suleqateqarpugut amerlasuunik, WHO, tassa SSI. Naalagaaffiit Peqqissutsimut, nunatsinni, maat, qullersaartut, nakkutilliisut. Ja. Aamma Danmarkimi SSI tassa tamakkulerisut atassuteqarfigisorujuuagut. Aamma nunatsinni suleqatigiinneq aallartilluarnikuuvoq suliluni takkutinngitsut. Taamaammat piareertutut misigivugut. Taava aamma nalunngisaqartorujuuvugut qanoq iliussalluta takkussagaluarpata. Qanoq makku soorlu eqqarsaatigalugit soorlu timimi qanoq sivisutigisumik uninngasarnersoq imaluunniit aamma sutigut aattuuttarnersoq aamma tamakku ilisimasaqarfigaagut? Una corona nutaajuvoq, tassami virusiuvoq, siornatigut allaanerulaarluni imannak influenza naleqqiullugu sakkortunerulaarluni, taava sukkanerusumik soorlu tuniluulluni siaruaarluni inuiaqatigiinni. Taamaammat sukkanerusumik massakkut iliuuseqartariaqarluta una peqqutigalugu soorunami ulorianarpoq. Kisianni nappaatit allat aamma suliluunniit ulorianarnerusinnaapput. Kisianni ataatsikkuussagutta napparsimalerluta peqqinnissaqarfiup periarfissaqanngilaq. Taanna ulorianarnerusoq nappaat naleqqiullugu. Tassa taanna apeqqut peqqinnissaqarfimmut tunngatitut apeqqutigeriarutsigu, nunatsinni peqqissaasut qullersaat Ella Skifte, coronavirus nunatsinni peqqinnissaqarfinnut artukkiivaa, aamma qanoq artukkiiva taamaassagunik? Suu, tassa siullermik una misissuineq qangalili ingerlassimavarput tassa toqqusaakkut qinngatigullu taanna misissuineq, taanna ingerlapparput. Kisianni ukua tunillatsissimasut akornanni aamma paasereerparput napparsimalersimasoqanngitsoq. Taamaattumillu una nappaat tunngavigigaanni taava taanna artukkiinngilaq napparsimaveqarfinnut. Kisiannili uani piareersarnitsinni soorlu Ukap taareeraa assigiinngitsorpassuarnik piareersaateqarnikuuvugut soorlu assersuutigalugu napparsimavissuarmi ima uninngaviit assigiinngitsut ilai paarlakaassimavagut, taakkua tuniluuttunik nappaatillit ungasinnerpaami immikkut inissisimatinniarlugit taavalu aamma pasisagut aamma allami inissisimatillugit. Taamaattumik allatigut aamma nuussisoqarsimavoq napparsimavissut iluanni, taava taanna allannguineq aammalu allanngortiterineq taanna soorunalimi suliaalaarnikorujussuuvoq. Uka imaat, una coronavirusi, tassa covid-19, nualluummut nalinginnaasumut, tassa influenzamut naleqqiullugu qanoq ulorianarnerutiginersoq aamma paasisaqarfigereerpisiuk? Aatagut oqarnittut oqarsimaneq siornatigut influenzami aamma napparsimalertoqartarpoq sakkortuumik, soorlu respiratorimi nammineq anersaartorsinnaajunnaarlutik takusarpagut, aamma Danmarkiliarneqartarput. Ukiukkut immaqa soorlu pingasut sisamat missaanni. Taama, aamma corona taamaappoq, kisianni corona sakkortunerulaarpoq, aamma una tuniluunnerugami, taamaammat inuit immaqa ataatsikkuunerusinnaapput napparsimalerlutik. Taanna ernumassutigilaaripput. Tassa ulorianarnerunngikkaluarpoq, tassa una paasillugu toqqutaasarnera. Ja. Imaat ingasannerunngikkaluarpoq nualluutaannarmut nalinginnaasumut naleqqiullugu. Taamatut paasisariaqarpa? Una periarfissaqarutta soorlu maskiinaqarluta naammattunik ikiorneqaquttoorsinnaapput aamma uku napparsimalertut sakkortuumik. Soorlu sakkortuumik corona atorlugu. Kisianni pisariaqartippaa soorlu uninngallutik, sivisunerullutik uninngasariaqarlutik. Imaat, soorlu arlaatigut coronavirusi una massakkut nunatsinni tunillatsittut, tassa tunillatsittut aqqaniliussat peqqissereerput. Kisianni utersaassagaluarpat tunillatsittullu aamma amerlillutik. Tamanna nunatsinni nukissaqarfigaarput. Tassa aallaqqaammut soorunalimi piareersarnitsinni soorlu sulisugut massakkut atorlugit qassit uninngasuutigisinnaavagut, qassillu katsorsarsinnaavagut, taanna aamma kisitsisilersorlugu misissornikuuarput. Kisianni taava tullissaani amerlissappata taava qassit atorfissaqartippagut taavalu naggataatigut amerlerujussuassappata soorlu napparsimaveqarfiit aamma sinerissami artukkerlugit taava tassani avataaniit tassa ikiorneqartariaqarnerput eqqartornikuuarput. Qanormi makkua soorlu misissuinerit soorlu tigusiffigitittarnerit eqqarsaatigalugit utersaassagaluarpat aamma atortorissaarutinik naammattunik peqarpugut, Uka? Tassa taanna qaammatit kingulliit uluppusutigivarput soorlu piareersarluta aamma ilimagivara tamatta soorlu aallarteqqaarmata februaarikkunni soorlu eqqumaffiginerulerluta coronamut eqqarsarpunga immaqa qaammat ataaseq qaammatit marluk piareersassuugut, sillimatigissavarput. Kisianni uanga ilimagivara ingammik napparsimasut maani ikittuaranikuupput qujanartumik. Kisianni sivisuumik sillimatigissuugut, piareersassuugut soorlu takkuteriaannaapput. Kisianni neriuutigiinnarparput arriitsumik soorlu ataasiakkaat takkutissasut, takkutissaqqaarunarput ila sumi tamaani. Taanna kingusinnerulaartukkut aamma uterfigeqqilaarumaarparput. Tassa massakkut isiginnaartorput tusarnaartorpullu piareeqqavoq tassa Helga Iversen Ilulissaninngaanneersoq. Helga, illit apeqqutissaqarputit karantænenut, tassa imaappoq imaat pinngitsaaliissutaanngikkaluartumik angerlarsimassitaanissamut tunngasumik, takanna. Danmarkimi qulinganik Ilulissani tikippugut, Nuummut qulaaluaani tikikkatta unnueriarluta. Taava Ilulissanut tikippugut qulinganik, taava tusarrajukkakku testertinnerput arfineq-pingajuanni Danmarkimi testertikkatta sorleq atussanersoq, Ilulissanut tikikkatta qulinganik tassanngaanniissanersoq imaluunniit testertinnerput ulloq taanna. Aluu, Helga, ilaanni tusaagunarpara, kisianni nalunngereerpara qanoq apeqquteqartutit. Tassami imaanngilaq virusip nammineq aalajangerpaa tassa ullut 14 qaangiuppat tammassasoq. Ila uagut una tassami suleqatigiilluta taama oqarnikuuvugut. Taamaammat soorlu 100 procent sillimatigissagukku, ullut 14 tikikkavilli, taanna siunnertarivarput angerlarsimaaginnassasutit. Kisianni soorunami ullut 13 14 taakku apeqqutaavallaanngilaq. Apeqqutaanersaavoq illit eqqumaffigigukku qanoq innerit, ippigisaqarpit, taava ajornerulerui nakorsiaqqinnissat, aamma ullut 14-illuunniit qaangiutinngikkaluarpat, taava testerteqqissuutit. Taava ulluinnarnilu aamma ullut 20 qaangiukkuni aamma tamakkua malissuatit soorlu qanigisatit eqinnagit, assatit errorlugit, taakku ullut 14 tassa missaaniiginnarput. Qanormi soorlu, Helga, ima taamatut naapitaqarsimaguni soorlu Danmarkiminngaanniit tikittuminnguuq naapitaqarpoq, imaat, ilassiorlugu ungasikkaluartumik. Taannaannaq pissutigalugu imminut angerlarsimatilersinnaavaa? Soorlu inuit allat naapinnissaat, soorlu ingalassimatilerlugu. Soorlu Danmarkiminngaanniit tikikkuit, coronaqanngilatit, testertipputit coronaqanngitsut, kisianni inuiaqatigiit paariniarlugit illit imminut illersorniarlutit, angerlarsimaaginnassuutit, kisianni imaanngilaq napparsimasorujuusutit, imaanngilaq ulorianartutit inunnut allanut. Kisianni tamatta torersumik pissuseqarutta, taanna corona covid-19 sioruaannginnerussooq nunatsinni, taamaammat taamatut malittarissaqartugut. Tassa aamma Paasinarpa? Helga. Aa, Helga, paasivat. Aa, uanga napparsimanngikkaluarlunga uanga kræftertoq qaammatit pingasungajaat Danmarkimiikkatta. Taanna sakkortulaarami taavalu angerlaratta aamma ilaquttat atorfissaqartikkaluarlugit tikissinnaanagit. Taanna aamma sakkortulaarami. Taava qanoq aperivit? Soorlu ullut taakkorpiaat naammassissanngerigut imaluunniit. Kisianni tassa paasivara paaserusutara. Ja. Tikinnitsinni atuussasoq uani testernitsinni atuunnani. Ja. Aamma nalunartut amerlasorujupput inunnut amerlasuunut. Taamaammat malittarisassat malinnarlugit ajunnginnerupput. Taava ingerlalluarnerussooq inuiaqatigiit tamaat isigalugu. Tassa, tassa taama. Tassa oqartussat innersuussutaat malikkaanni taanna pitsaanerujussuusoq uani oqariartuutigineqarpoq. Helga Iversen, qujanarujussuaq peqataallutit taama aperigavit. Qujanarsuaq paasisaqarama. Suu. Aap. Taava tassa imaat, virus immaqa eqqartulaariarutsigu taanna, arlaatigut soorlu soorunami tuniluuttarnera taanna, immaqa amerlanerit ilisimagaluarpaat qanoq tuniluuttartoq, soorlu quersornikkut, tangajornikkut, allatigulluunniit tuniluussinnaasoq, kisianni soorlu eqqarsaatigiinnarlugu imaat, uanga viruseqarpunga-gooq, tassa arlaatigut attorpara imaat aminnullu imaattorlugu allap eqippanga assakkut. Taava aamma tassa tunillaassuunga tassunga eqitsisumut. Suu, taamaammat una oqartartugut soorlu taakku meterit marluk qanillinaveersaassalluta peqqutigalugu sumi tamaaniinngilaq virusi. Sumi tamaani uumasinnaanngilaq. Kisianni quersoraangatta 2 meterit missaanni soorlu silaannarmiissinnaagami. Taamaammat aamma assanniissinnaavoq. Qanormi nerisassanimi soorlu imaat uanga nerillunga viruseqarsimaguma nerillunga imaat alla aamma nerisama ilaannik tamusseruni aamma tassuunaqqullunga aamma tuniluussinnaavaa? Suu, tassami qanillusi nereqatigiikkusi, ataatsikkut soorlu nereqatigiikkusi, taamaappoq. Taamaammat qaammat kingulleq soorlu pulaarnaveersaarpugut immitsinnut, nereqatiginaveersaarpugut, ulorianarneq millitinniarlugu tammavissinnaanngilaq inuiaqatigiitsinni, tassami tuniluunneq. Qanormi soorlu Inussutissani tikissitsiuartarpugut nunani allaninngaanniit. Soorlu immaqa nunani allani fabrikkini nualluttoqarsimappat, coronavirusimik aattortittoqarsimasumi sulusoqarsimappat, taavalu taanna Inussutissaq uagut nunatsinni nassiunneqarluni immaqa qerititsivikkut imaluunniit timmisartukkut. Taanna aqqutigalugu aamma tunillaasoqarsinnaavaa? Kiisami erseqqissumik akisinnaassuakka naamik. Aa, naamerluinnaq. Naamerluinnaq. Tassami Kinaminngaanneeraluarpalluni soorlu parnarsuit qaammat ataaseq angalaarluni maanga apuuttoq, uloriananngilaq. Aa. Imaat, Taava tassa immaqa naluara allamik tusarnaartumik imaluunniit, tassa erniinnaq sianerfigissavarput. Tassa imaat covid-19 eqqarsaatigereerutsigu uterfigeqqilaarutsigu taanna misissuisarnerit, qanoruna misissuisoqartartoq, soorlu aattortissimasut eqqarsaatigalugit imaluunniit aattortissimanngikkaluartut aamma misissorneqartut suut atorlugit misissorneqartarpa? Tassa misissuinerit taakkua napparsimavinni aamma sinerissami pisarput, uagullu aamma maani Nuummi taamatut. Tassa vatpinniusannguaq, taanna atorlugu qinngakkut taava toqqusaakkut taakkua misissuinerit ataatsikkut tassami ingerlasussat taakku tigusarpaat taavalu puussaqarpoq sivisuumik attassisinnaasumik taava taanna puussaanut ikigaanni. Taava siullermik maani nammineq misissuisanngikkallaratta Qallunaat Nunaanni nassiussisarpugut ullut tamaasa taavalu akissutaat taamatut pisarlutigu utimut. Kisianni massakkut nammineq uagut misissuivik taanna Nuummiilermat taava sukkasuumik taanna akissut pisinnaanngorparput. Kisianni tassa taanna qinngatigut toqqusaakkullu misissuineq ingerlanneqartarpoq. Taakkua misissuinerit massakkut atortorissaarutit nutaamik maani peqalerpusi. Misissuinerit taakkua tutsuiginarpa tassa imaappoq imaat, taakkuninnga tigusiguit, toqqusaatigut taavalu arlaatigulluunniit tigusiguit taava tutsuiginarpat ilumut aattortissimanersoq imaluunniit aattortissimannginnersoq? Taakkua misissukkagut tutsuiginarput soorlu aajuna akissutaa positiviuvoq aajuna negativiuvoq, tunillatsissimanngilaq tunillatsissimavugut, taakku takusinnaavagut. Kisianni akissut ilaanni imaattarpoq, qanormaa, tassami tunillatsissimanani ilaanni tunillatsissimasutut imaluunniit killormut tunillatsissimagaluarluni negativiulluni ilaa. Taakkua immaqa ukap iluamik ima eqqartornerusinnaavai kisianni taakkua piusinnaasarput ikittuarannguani. Falsk positiv og falsk negativ. Tassa tamatigut peqqinnissaqarfik sulilluni taakku ilaasarput ila, tamaavimmi soorlu qulakkeersinnaanngilagut ilumoornersut. Kisianni amerlanerit ilumoorpata tassa atorpagut. Kisianni isigut, aaversinnikkut, tarrarsuinikkut aamma taakku atortarpagut. Taava soorlu oqartarpugut, 90 procent ilumoorput, 10 procent ilaannikkut napparsimagaluarlutik takutinneqarsinnaanngilaq corona soorlu assersuutigalugu. Sooruna? Tassa nappaatit taamatut assigiimmik takkunneq ajoramik. Ilaannikkut illat oqarluni atoraluarlugu takkutinngilarput. Imaassinnaavoq misissorteqqillugu taava takkuttoq. Ikast taava uagut aamma nakorsatut soorlu upperinngikkussiuk suli napparsimasoq testerteqqittarput, misilitseqqittarput. Taava qujanartumik Nuummi sukkasuumik massakkut paasisinnaallugu inernera. Massakkut tassa isiginnaartutta, tusarnaartartutta ilaata Ruth Christiansen aamma Ilulissaninngaanneersoq apeqqutissaqarpoq. Ruth, apeqqutigiumasat takanna apeqqutigeriunngavara. Taanna oqartarami aavertilluni coronarsimasoq, takuneqarsimasoq, takuneqarsinnaasoq, taanna napparsimagaluarluni maluinagu kisianni aavertinnikkut takuneqarsinnaasoq coronarsimasoq. Qanoq sivisutigisumik taanna takuneqarsinnaava soorlu inuk coronarsimappat aavertikkaanni? Uka, immaqa illit taanna akisinnaaneruleruttorit. Ja. Ja. Ruth, akiniarsarissavakkit imaannaanngikkaluarpoq peqqutigalugu aamma nunarsuarmi naluneqarami misissuipput sumi tamaani soorlu coronamik napparsimanikuusut aaversillugit paasiniarlugu qanormita sivisutigisumik ersippa. Kisianni nalunnginnarpoq soorlu ukiut ikattut ingerlaneranni nalunngilarput napparsimanikuulluni, eller napparsimalluni timitta sapinngisamik akiorniarsarivaa, nammineq soorlu timip akiuussutissaa soorlu ilungersorluni, qaangerniarsarivaat taanna nappaat suugaluarpalluunniit soorlu niu napigaluarpat, bakteriaagaluarpat soorlu nipititsillutik, kisianni aamma virusi. Taava qujanartumik, taamaammat tamatta tassami aaqqeqqittarpugut napparsimaleraluarlutaluunniit ulorianartumik, ilaannikkut penicillin ikiorneqarluta. Kisianni massakkut misissortittarput coronamut, covidimut, tassami vatpinemik qigakkut. Kisianni aaversikkuit soorlu ilai nappaat atornikuuaa malugivallaarnagu, kisianni simitsinniinnikuugami taava aaversinnikkut takuneqarsinnaavoq. Kisianni ulluinnarni maani atunngilarput, kisianni ingerlavoq tassami paasiniarlugu ilumut takuneqarsinnaava aamma qanoq sivisutigisumik takuneqarsinnaava. Ruth, qujanaq apeqqutinnut. Aap, ja. Ilissilu. Ja, tassunga aamma atatillugu apeqqutigilaarusuppara soorlu imaat, tusagassiuutitigut ilaanni allaaserineqartarpoq soorlu covid-19-imik tunillatsereersimagaanni peqqissillunilu. Taava tulliani tunillatseqqinnissaq immaqa ajornarnerusutut oqaatigineqartarluni. Tamanna ilumoorpa? Uka. Tassami una oqarsimavoq aatsaat nunatsinni, eller nunarsuarmi corona taamatut pinngorpoq qanittumi, suli apeqqutissanik ulikkaarpugut, kisianni soorlu aviisini, raatiukkut aamma Facebookimi assigiinngitsorpassuit takkuttarput, ilaannikkut tunngavissaqarpallaaratik. Taanna eqqumaffigissavarput peqqutigalugu qaammat kingulleq tassami ulikkaarpoq tamakkuninnga, ilai ilumuunngillat, ilai misissorneqalerput, ilai ima ikinnerit nalunngereersimavoq soorlu qulikkeersinnaallugit, taamaammat oqarsinnaanngilaq sakkortunerussasoq tulliani. Aamma imaanngilaq virusi taannaaginnaq ajornerulissasoq. Kisianni virusi, coronavirus aamma ineriartorsinnaavoq allanngulaarluni. Taamaammat napparsimaleqqissinnaavugut. Kisianni tamanna suli iluamik uppernarsineqarani, paasineqarani, taamatut paasisariaqarpoq ila. Makkumi soorlu aatsaannguaq eqqaavatit soorlu assersuutigalugu Facebookini allaaserisarpassuarnik ullut tamaviisa atuartarpugut soorlu ilaanni uppernarpianngikkaluartoq kisianni soorlu imatunngooq aaqqineqarsinnaavoq unagooq ima oqarpoq. Tamakku imaat inuit ataatsimoortarfiini soorlu Facebookini allanilu nutaarsiassatut taaneqartartut qanoq upperitigissavagut? Eqqarsarpunga nakorsarpassuit, inuppassuit, inuiaqatigiippassuit sapinngisatsinni malittarisassat sanasarpaat, tassami taakku malikkaanni annilaangasorujussuanngilagut. Aamma eqqarsaatigivallaalerutsigu soorlu annilaangalluta ukua aviisit atuarpallaarlugit peqqutigalugu ilai ilumuunngivikkami. Taava ima alalaarlugit uku Facebooki aviisit pisuttuarnerulaarluta immitsinnut oqaloqatigilaarnerulluta peqqutigalugu initorujuuvoq ullutsinni aamma una nuannequtaavoq takullugu inuit imminnut qanoq paarilluartigisinnaanersoq, tassami ilumooraangat. Iggås, taanna puigussanngilarput aamma corona tammaraluarpat. Eqqarsarpunga aamma nunatsinni TB-qarpugut sivisuumik, taanna atorsinnaavarput siunissami tassami eqqumaffigalugu inuunerput taama torernerusumik immaqa atorlugu pissuseqarluta immitsinnut paarilluarluta. Ila imaat kikkut upperinerussavagut. Soorlu taamatut imaat uppernarpianngitsunik takutitsisoqaraangat kikkunuku upperinerusariaqarigut. Tassa aamma uanga nammineerlunga aamma takusimavakka assigiinngitsut siunnersuuterpassuit, tamakkuninnga tutsuiginanngitsut aammalu immaqa qanoq ilillugit pilersitat. Kisianni ukua uka taakkartorigai ulluinnarni taakkua tutsuiginartut suleqatigisagut taakkua assersuutigalugu Rigshospitaliup kalaalerpassuit aamma nalunngisaat, taavalu Statens Serum Institut tassani aamma tuniluuttuinnaq nappaatinik misissuiffissuaq Danmarkimiittoq. Aammalu nunarsuaq tamakkerlugu peqqinnissami nakkutilliivik, WHO. Taakkua tamakkua siunnersuutaat tamakkulu aamma nunatsinni nunatta nakorsaaneqarfia tamakkununnga aamma malinnaasuugami, taava taakkua tassa paasissutissat tutsuiginartuupput taakkulu maleqqunarlutik. Soorlu imaat, ullut tamaviisa coronavirus covid-19 pillugu tusagaqartarpugut, nutaarsiassatigut soorunami aamma maani, soorlu raatiukkut aallakaatitsinitsinni. Alalaarnissaa tamassuma qanoq pingaaruteqartigiva inunnut ataasiakkaanut? Kia siulliulluni akeqqaassanerpaa? Immaqa uanga akisinnaavara. Ila, imaat. Soorlu assersuutigalugu, aallaqqaammut immaqa tamatta tupalaartorujussuuvugut nappaat taanna tusartaleratsigu sunami taavaana qanoq perulutsitsigiva, qanoq napparsimatitsiva. Tamakkorpassuit soorlu taava assorujorujussuaq atuarlutalu tusarnaarpugut assigiinngitsorpassuit nutaarsiassat taamaalilluta, soorlu oqimaappoq ilaa taanna eqqarsaatiginissaa naa maannamut tikippat ilaalu ilanngullugit. Kisianni massakkut tassami tusartuartalerparput aamma ilikkagarpassuaqarpugut aamma inuusaatsitsinnik immaqa atuilerpugut allaanerusunik immitsinnut ungasilluta allatut quersorluta immitsinnut illersorluta ilaalu ilanngullugit tamakkua tassa atoraanni tassa pitsaanerpaaq aqqut. Uanga ja, aap. Ilalaarsinnaavara, ja, ila oqaasii peqqutigalugu, inuit tamassi soorlu ilissi peqqutaallusi aamma imminut paarinikuugassi uku qaammatit kingulliit, ingerlalluarpoq nunatsinni toqqissisimanarpoq, ulapinngilagut napparsimavimmi aamma sinerissami peqqutigalugu tusarnaarluarsimagassi, taanna assut iluarpoq. Massakkut ammariartulerpoq. Kisianni toqqissisimasumik uanga siunissaq eqqarsaativara peqqutigalugu takoreerlugu soorlu nalunaaraangatta pissuseqarneq allanngorteqqullugu tassa immitsinnut paarilluarsinnaavugut, tusarnaarsinnaavugut. Taanna iluaqaaq. Ila imaattumiinnaat soorlu massakkut nalunngilarput ukua tunillatsereersimasut toqqissisimasut. Tassa uagut inuiaqatigiinnut tamatta toqqissisimalissaagatta, toqqissisimanerulissaagut tamanna pissutigalugu. Uka. Ja, tassami uku coronaqarnikuusut nunatsinni takusinnaavarput tassa uninngillalluunniit tassami atulaaginnarpaat, nammineq tassami timitsi nakuullutik nammineq akiorniarsarisimavaat aaqqillutillu. Taamaammat ajunngitsumik inuugutta timigut peqqinnartumik soorlu atorlugu nerisassat nakuuniarsaraluta peqqinnartuullutalu nammineq uku nappaatit takkussagaluarpata, nammineq aamma aaqqissinnaassapput. Ja. Ila, sooruna inuit ilaasa, soorlu nunarsuatsinni allanik tusartakkagut naapertorlugit, inuit ilaasa sooruna atornerlunnerusaraat allanut naleqqiullugit, ilaa aamma oqartarput, coronaviruseqaraluarpugut kisianni iluamilluunniit maluginngilara tamanna. Sooruna taamaattoqartartoq, sooruna taanna assigiinngissutaasoq? Tassa qujanartumik inuit amerlanerpaat namminneq akiuussutissaminnik timiminnik taanna akiorsinnaavaat nappaat. Kisiannili aamma inuit ilai nappaateqartarput soorlu inuunerminni attattuagassaminnik soorlu sukkortoqarsinnaavoq imaluunniit allat nappaatigineqarsinnaapput. Taakkulu aamma inissisimasinnaapput, nappaat takkuppat immikkut katsorsagassaallugit soorlu napparsimavimmut unillutik. Taamaattumik allanik aammalu utoqqaat, utoqqaanerusut taakkua aamma perulunnerusartut nalunngilagut. Kisianni amerlanerpaat tassa nualluutitut soorlu angerlarsimaffimmi uagut uninngagaangata nuallulluta taamatut atussuai ilaasalu aamma annikitsuinnaarannguamik malugisimasarlugu. Taamatut ukua soorlu inuit ilaat napparsimanerusarput imaluunniit sanngiinnerusarput allanut naleqqiullugit soorlu uani aamma utoqqaat ilaatigut aatsaannguaq eqqaasatit, ila, pineqarlutik. Tamakkulu aamma mianersornerunissaat, aamma mianersorfigineqarnerunissaat oqaluttuarineqartuaannangajaapput. Taamatununa soorlu qallunaatut taallugu kroniskimik napparsimagaanni imaappoq tassa anigorneqarsinnaanngiusartumik nappaateqaraanni. Sooruna soorlu toqussutaanngikkuni imaluunniit napparsimalersitsinerusartoq, Uka. Tassa sulukkaluaruilluta taanna apeqqutaasorujuuvoq. Soorlu aamma coronaannginnaq, taanna apeqqutaannginnaq aamma nappaatit allat. Soorlu saaffi napingaluarukku utoqqaallutik uumatilullutik. Taanna aallartitsisinnaavoq soorlu ammut ingerlanera. Soorlu nammineq nukissaqanngilaq timip aaqqinnissaanut. Aamma coronami atorukku, corona atorukku taamaappoq. Sanngeereerpat timit taava aaqqinnissaa oqimaannerujuuvoq. Taava sunniuteqarnerulluni taanna virusi. Kisianni aamma aperisinnaagakkit sooruna inuusuttut ilai allamik nappaateqanngillat, sooruna aamma taakku sakkortuumik atorsinnaagaat, tassami ataasiakkaat taamaapput. Aamma eqqumaffigineqartorujuuvoq akineqarsinnaanngikkallarpoq. Imaassinnaavoq suli paasisaqartariaqartugut coronap tungaatigut. Tassa isiginnaartorput tusarnaartorpullu massakkut tulleq apeqquteqartussanngorpoq, tassa Dia Geisler Samuelsen taanna Nuumminngaanneerpoq. Dia, tassa apeqqutigiinnariaruk taanna illit apeqqutigiumasat takanna. Aappi, apeqqutigilaarniarlugu una soorlu Danmarkiminngaanniit aallassagunik ila misissortereersimasussaapput. Taava aamma nunatsinnut tikikkuni aamma misissorteqqissanersoq taanna apeqqutigilaarusullugu. Soorlu coronamut tunngatillugu. Arlaat Illap taanna akisinnaavaa takanna. Tassa massakkut ingerlatsinitsinni imaappoq, Danmarkimiissimasut Kalaallit Nunatsinnukaleraangamik aallanngilaataani ulloq sioqqullugu taava misissortittarput kikkulluunniit aamma soorlu peqqinnissaqarfimmi suliniartut. Taava taanna akissutisiaat, tassa aattortissimanngilatinngooq. Taava taanna akissutissaq nassarlugu mittarfimmukassuutit taavalu taanna toqqammavigalugu Kalaallit Nunaannukarlutit. Tassa tamarmik misissortissapput taannalu aamma takutillugu aallannginnerni aamma akissummik pissuutit. Taava nunatsinni aappassaaneerneqassanngilaq. Aatsaat napparsimalersimaguit imaluunniit arlaannik ersiuteqarlutik. Aatsaat tassani misissorteqqinnissat aalajangiiffigineqaqqissooq. Kisianni ima tunillatsissimanngikkuit taannalu negativiulluni taava tassa Danmarkimiittoq atuutissooq. Kisianni tassa coronavirusi maanga nunatsinnut anguteqqaarnerani aamma piumasarineqarpoq soorlu nunani allaniissimaguit Danmarkiminngaanniilluunniit tikikkuit tassa angerlarsimaannarallassuutit ulluni 14 ikinnerpaamik. Suu. Taanna aamma atuuppaa ullumikkut. Suu. Suli. Qallunaat Nunaanninngaanniit tikikkuit taanna atuuppoq. Qallunaat Nunaanni taanna coronavirus aamma covid-19 nappaat atuummat, atuunnerummallu. Una pineruara soorlu Danmarkimi aallaleravit misissortipputit taava allagartamillu nassarlutit. Suu. Taava maanga tikikkuit ullut 14 tassa uningasariaqassavit. Suu. Tassa taanna atuuppoq. Angerlarsimassuutit. Suu. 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 Qanorluunniit napparsimasutut misigisaqanngikkaluarlutit. Suu. Kisianni aniikkuttoorsinnaavutit pisuttuarlutit, napparsimanngilatit kisianni unaana peqqutigalugu soorlu tigummisinnaavat ippigisaqanngikkaluarlutit. Nalunaartoq pillugu. Dia, qujanarujussuaq apeqqutinnut, neriuppunga paasisaqarfigissagit taanna. Ja. Ajunkuttoorniarnilu. Qujanarlugu. Makkua immaqa aamma tikilaarujorutsigit soorlu inuit napparsimasut aamma ersinngitsumik napparsimasoqartarpoq soorlu tarnikkut nappaatillit eqqarsaatigalugit aamma. Tusagassiuutitigut qanittukkut oqaluttuarineqarpoq soorlugooq soorlu dronning Ingrid napparsimmavissuanut takkuttartut coronavirusip takkutereernerata kingorna ikilisut. Tamanna arlaatigut tunngavissaqarpa, soormita taamaattut? Tassa, ila, soorlu taanna coronavirusip ima takkuteqqaarmat aammalu eqqartuleratsigu, tassa napparsimmavimmut aamma takkunnissaa taanna ima piumasaqataavoq takkutissanngitsoq kisianni sianeqqaassasut una, ersiutinik arlaannik peqarunik taava telefonikkut taanna nalilersoqqaarlugu taava takuneqassapput napparsimasut. Kisianni massakkut soorlu nappaatit allat suli nappaataapput, coronaviruseqaraluarpalluunniit aamma allatigut uummatikkut, timikkut, tarnikkut allatigullu nappaatit suli taakkuummata, napparsimalersinnaagavillu niunapisinnaavat ilaalu ilanngullugit soorunalimi napparsimavit suli taakkununnga atuuppoq ammavoq, aamma massakkut Dronning Ingrid napparsimavissuaq uninnga sulerujussuuvoq aammalu tassami nappaatit allat pillugit. Taamaattumik taanna attaveqartarnissaq napparsimanermi imaluunniit ersiutit allat takkuppata taanna suli pisariaqarpoq pingaaruteqarlunilu. Napparsimaveqarfik qanoq isumannaatsuutigaa soorlu una coronavirusi eqqarsaatigalugu? Tassa uanga nalilerpara isumannaatsuusoq. Napparsimavimmi sulisut massakkut aamma qangali pikkorissareerpagut qanoq illup iluani napparsimasunullu attaveqarnissanik ilaalu ilanngullugit aammalu tuniluunnaveersaartitsinermut qanoq illersuisinnaanerat aamma pillugu ilinniartinneqarnikuupput, taamaattumik napparsimaveqarfimmut takkukkunik nakorsat peqqissaasut allallu sulisut nalunngilaat qanoq ingalassimaniassallugu taanna taamatut nappaateqartoqassappat, taamaattumik napparsimasut kikkulluunniit qanoq oqassuunga assigiimmik pineqarput, imatut immikkoortitsisoqanngilaq, kisianni tamarmik napparsimavissualiassappata toqqissisimanarpoq aammalu tunillatsinnaveersaarnermut tunngasunik malittarisassaqarpugut sakkortuunik, taamaattumik napparsimavissuit ilua aammalu napparsimaviit sinerissamiittut tassa taakku toqqissisimaffiussapput. Soorlu inuit assigiinngitsorujussuuvugut aamma nappaatinut aamma annilaangasarnigut nappaatinut suugaluartunulluunniit kræftimut allatigulluunniit annilaangasarnerit inummiit assigiinngitsorujussuusarput. Una coronavirusi immaqa covid-19 eqqartulaariarutsigu tassunga atatillugu. Taamatut annilaanganermi soorlu, sooruna annilaangalersitsisartoq taanna covid-19 inunnut ataasiakkaanut? Taanna ilisimavisiuk, Uka? Tassami inuit tassami angalatuujummata taamaammat sukkasuumik siaruaapallappoq nunatsinnut. Taava uku nunat siulliit, Kina, Italialu, Spanialu piareersimanngillat. Tassami tassanngaanneeruugami takkulluni. Uagut qujanartumik kingullersaanut ilaagatta piareersarluta eqqortitaanngilagut taama sakkortutigisumik. Kisianni ukua nutaarsiassat tungaatigut soorunami atuarlugit paasisinnaavara inuit annilaangalersut. Uagut aamma nalullugu qanoq sukkatigisumik takkussusanut nunatsinnut taamani nalugatsigu. Taanna nalullugu ila annilaanganarami kimulluunniit. Uka soorlu arlaannik ilaqutaqarutta, qanigisaqarutta annilaangasupilussuarmik naak immaqa tunillatsissimanngikkaluarluta uagut taava qanoq nammineq qanoq iliuuseqarsinnaavugut taanna ikiorniarlugu? Soorlu oqarpunga immaqa nutaarsiassat alalaarlugit peqqutiga ulikkaarami. Aamma siornatigut taama ulikkaartiginikuunngilaq, nappaat ataasiinnaq sammiinnaavillugu taama sivisutigisumik. Aamma allanngortoqaqaaq ila atuarfiit matullutik, allanngortorujuuvoq kisimiilluni eqqassaatinik kaaverusaaginnarsinnaavoq suniartugununa ila susoqarniartoruna taamaammat oqaloqateqarneq taavalu naak pulaakulannginnerulluta inuussagutta pisuttuarneq, sianerneq, skyperneq, soorlu suli asasagut, ilaquttagut atassuteqarfigalugit oqaluullugu illit qanoq ippit ullumi, immitsinnut takugutta peqqissuugut suli inuuneq ingerlavoq, ingerlasussaavoq. Ila tassunga ilasussaqarpit illit? Tassa assersuutigalugu aamma uka oqaasii ilisarnartorujuupput, aatsaaginnaq ingalassimanissaq pillugu eqqartuigatta. Tassa pingaarutilerujussuuvoq taanna ilaquttalluunniit aamma illoqatiginngisat pisuttuaqatigineqarsinnaapput ungasiarlugit kisianni aamma oqaloqatigisinnaallugit soorlu tamakku. Taava aamma telefonikkut attaveqartoqarsinnaavoq hotlineqarpugut, assigiinngitsunik apeqqutissaqaraanni imminut aamma tunngasuni tassa tassuuna akissutissineqarsinnaapput sulisut tassani issiasarput ullukkut, apeqqutit assigiinngitsut akiorniarlugit. Qanormi ataatsimut isigalugu annilaanganissatsinnut peqqutissaqarpugut uani maani nunarput isigalugu, nunatsinni aamma innuttaasut eqqarsaatigalugit. Uka. Eqqarsarpunga sumiluunniit takkussinnaavoq inummut ataatsimut taanna annilaanganeq. Aamma paasisinnaavara soorlu aperilluni, apersuilluni akissutit assigiinngissinnaagami, nutaajugami. Kisianni iliuuseqarpugut sapinngisatsinnik sillimmatiginiarluta aamma piareersimagatta eqqarsarpunga massakkut toqqissisimasumik arriitsumik ammariartorpoq soorlu, taamaammat toqqissisimanartoq isigivara siunissaq. Soorlu atuarfiit, meeqqeriviit, allallu meeqqanut tunnganerusut aamma tassa ammareerput. Angajoqqaammi tassa toqqissisimallutik meeqqatik atuariartortissinnaavaat. Unaluunniit eqqarsaatigiinnarlugu tassa maani tunillatsereersimasut toqqissereerput. Tunillatsitsinisut nassaaqqittoqanngilaq. Angajoqqaat toqqissisimassappaat. Suu, uanga angerusuppunga peqqutigalugu aqunneqarpugut, imaanngilaq ataatsikkoorput meeqqat tamarmik piareersarput ilai ullaakkut, ilai ualikkut atuarlutik, inissaqarnerullutik, aamma inuiaqatigiit unitsisinnaanngilarput sivisuumik. Taamaammat inuuneq ingerlasariaqarpoq coronaqarluta aamma takkutissaqqaarpoq. Kisianni tigulluinnassavarput soorlu iliuuseqarluta sapinngisatsinnik naalalluta. Soorlu, ila, soorlu ilinnut assersuutigeriarutta illit ulluinnarni corona eqqarsaatigigakku qanoq iliortarpit, suut malittarpigit, qanoq inuuneqarpit, inuunerit ingerlava? Tassa inuunerput siullermili coronaqanngikkallarmat atorniarsariinnavipparput, peqqinnartunik assigiinngiiaartunik nerisaqarneq, pisuttuarneq, Skypekkut telefonikkut oqaloqateqarneq, ikinngutit aamma taamaalillugit, tassami alarnaveersaarlugit oqaloqatigisarlugit aamma immaqa annilaanganerput pillugu sunaana ernummassutigigiga. Kisianni una ernumaneq periaratsigu eqqarsaatigivara aamma. Ukua fjernsynikkut takusartakkagut amiilaajummernarsut aallaqqaammut napparsimaverujorujussuit, peruluttunut uninngaverujorujussuit uninngarrattut nakorsarparpar ila. Soorlu tamakku isigilerlugit soorunalimi ima tupaallannartorujuupput kisianni uagutsinnut tutsissagutsigit inuiaat ikittunnguit taava, taavalu immitsinnut immaqa assersuutilertarluta tassunga. Kisianni uagutsinni allatoqqinnaaq eqqissilluta ingerlavugut taamatut. Taamaammat ukua napparsimaverujussuit inuit millionikkaat taakkua ingalassimaniarsaralugit maanilu inuusaatsitsinnut inuunerpullu immaqa aallunnerullugu taavalu aamma nuannersunik nipilersuutinik tusarnaarluni allatullu imminut qiimmassaqatigiinni taanna pingaarutilerujuuvoq. Uka illimmi qanoq pissusilersortarpa coronavirus eqqarsaatigalugu? Inuunerit allanngorpa? Suu, allanngorpoq imannak eqqarsaatigalugu assut allanngortoqaqaaq, uanga inuttut ilaquttatsinni, suliffinni, inuiaqatigiinni, allatut ajornaqaaq inuiaqatigiinni tassami nunarsuarmi inooqataagatta tamakkua takkuttussaapput. Aamma una malugivara oqaraluarlunga aallaqqaammut eqqarsarpunga soorlu qaammatit immaqa marluk allanngortoqassaaq. Massakkut allatut isigivara immaqa ukioq naallugu mianersussuugut, arriinnerusumik inuussuugut, eqqarsarnerulaarluta qanoq iliussuugut, sumunnassuugut, qanoq pissuseqassuugut immitsinnut. Aamma taanna tuaviortariaqanngilagut, una ajunnginnersaavoq soorlu ajunngitsumik kingumut qiviarsinnaanngorluni 2020. Immaqa meeqqat utoqqaallumi aamma immaqa tikilaarujorutsigit meeqqat aamma annilaangasarput soorlu immaqa inersimasut annilaanganerannit immaqa sunnerneqarlutik aamma. Tamakku meeqqat utoqqaallumi aamma soorlu qanoq oqaluttuuttassavagut annilaangannginnissaat anguniarlugu. Erseqqarissumik oqarfigisassavagut tassa coronavirus ulorianarpoq, toqussutaasinnaavoq imaluunniit qanoq allatut oqaloqatiginissaa pisariaqarpa? Uanga Immaqa una ulorianarnersaavoq nipangerluni. Immaqa oqaluttuartillugu meeqqat imaluunniit utoqqaat ila annilaangasut nammineq oqaluttuartillugu. Taava akineqarluarsinnaassapput, eqqarsaatit ersinnginnami ila tamarmik paaseqqaarlugu sunaana annilaangassutigit imaassinnaavoq annikittut imaassinnaavoq angisuut. Tamatta qanigisaqarpugut aamma tamatta una hotline atorneqarsinnaavoq. Imaluunniit qaqugukulluunniit sianerfigineqarsinnaasoq. Ja. Ja. Taava aamma ippigisaqaruit, annilaangavallaruit aamma nakorsiarsinnaavutit. Makkua aamma coronavirus aallartimmat aamma Kinami pissusisusartoq soorlu qinngat oqqallu asserlugit, qaqortumik asserlugit. Tamakku iluaqutaappat ila? Tassa nunarsuarmi taanna peqqinnissamut siunnersuisartut WHO-kkut allallu taanna innersuussutiginngilaat. Soorlu uagut peqqinnissaqarfimmi sulisuusugut tamakkua illersuutit assigiinngitsut atornissaat ilinniarnikuuagut qanoq atinissaat, qanoq peernissaat. Ilaatigut tamakkua atoraanni allaat imminnut, tassami ulorianarsisinnaagami tuniluinnartut immaqa attortoorlugit soorlu Kina assiaquteqaraanni anersaartuutit assiaquteqartillugit, taava tassami uani attornissaa anersaartorfiup aqqutaat taakkua mianersuuttorujussuussaapput, uagut soorlu ilinniagarigatsigu ila attornaveersaarlugit taakku inunnut allanut sammisut. Aamma taamatuttaaq aaqqatit ataasiakkaat ataasiartarissat atorneqartut takusarpagut. Kisianni innersuussutit ukua assaat asakulaarnissaat tassa taanna pingaaruteqarnerujussuaq. Aaqqatit ataasiakkaat taakku ataasiartakkat atoraanni imaassinnaavoq aamma puigorlugit suna attoreerpiuk aamma kiinat attortoorsinnaagakku. Una iluarneruvoq tamakkuninnga atugaqarnaq kisianni inunnut allanut ungasiarlutit taavalu angerlaruit sumiissimagaluaruilluunniit assatit errukuttoorlugit qaqorsaatilimmik. Taama aamma misissuinerit una takutinnikuuaa, inuit misissorlugit tiimimunngooq 25-eriarluta kiinarput arlaatigut attortarparput. Soorlu eqqarsaatigisassuat assatit sumiissimappat sumut attortoorpigit ila. Kuuinnartumik imeqanngikkutta. Taava qanoq iliussaava? Taava soorlu erruivik, inuk ataaseq uanga atorukku qaqorsaaserlunga taava peeriarlugu ukap atussappagu taava nutaamik imilerlugu taanna innersuussutaavoq. Immaqa naggaterpiaatigut aamma makku aaqqatit eqqaallatsiaraluarpata aatsaannguaq kisianni pisiniarfinni iseraanni aamma aaqqatit plastikkit atineqarsinnaapput. Tamakku qanoq iluaqutaatigippat? Ila. Tassa immaqa iluaqutaasinnaapput ukua pisiassatit tigoorarnerani. Kisianni anilernermi peerneqarnissaa uanga innersuussutigissavara tassa angerlaruit errukuttoorlutik taakkua pingaarnerpaapput. Aallakaatitsinitsinni tassa isersimasugut imaat dronning Ingridimut napparsimmavissuaq nakorsaaneq Uka Wilhelm-Geisler taavalu aamma peqqissaasoq, nunatsinni peqqissaasoq qullersaat Ila Skifte, qujanerujussuaq maani isersimagassi. Naggataatigut tassa naggasiutigissavarput nunatsinni innuttaasut ilaata Uummannarmiup Larsina Lundblad Frederiksenip mailikkut KNR-mut una anngussaa. Corona pillugu meerarpassuit kivitseqataapput. Taamaattumik meeqqat nersualaarneqartariaqarput akisussaaffimmik taama annertutigisumik tigusisinnaanerat pillugu. Atuanngiffeqartitaanermi ilinniarput tassa suliassarpassuatillu naammassillugit. Tassa oqartariaqarpugut meeqqat piginnaasaqarluarput. Qujanaq isiginnaarassi tusarnaarassilu.